Þyrnirós. Einu sinni fyrir æva löngu bjuggu konungur og drottning í ríki sínu. Þau áttu þó ósk heitasta að eignast barn. Og loks þegar þeim fættist lítil dóttir var því ákaflega fagnað allt konungsríkið. Við skulum efna til dýrlegrar veislu, mælti konungurinn. Já, og bjóða til okkar fólki hvaðan æva úr konungsríkinu, bætti drottningin við. Þau lét ekki setja við orðin tóm og létu nú boð út ganga meðal vina og vandamanna, nær og fjær. Meðal boðsgesta voru sjö álfkonur sem vissu lengra nefi sínu. Allir veislugestirnir gáfu litlu konungsdótturinni dýrindi skjafir. Engum gáfu þó álfkonurnar henni það sem best varð á kosi í heimi hér. Hinn fyrsta gaf henni fegurð, önnur visku, þriðja góðvild, fjórða gleði, fimmta auðlegð og sjötta álfkonan gaf henni ríkulega tónlistargáfu í vöggugjöf. Í sama mund og sjöunda álfkonan bjóst til að leggja sitt að mörkum var drepið þungt högg á hallardyrnar. Inn gekk álfkonan okkur sem ekki hafði verið boðið til veislunar og bjó í innstu myrkviðum skóarins. Jæja, svo að þið höfðuð hugsað ykkur að útskofa mér úr veislunni, en ég kom samt með svolitla gjöf handa konungsdóttirinni. Hún benti með löngum fingri á litlu prinsessuna. Þegar þú verður 16 ára, skaltu stinga þig í fingurinn á snældu teini og detta dauð niður. Að svo mæltu hvarf álfkonan illgjarna í svörtu skýi. Konungur og drottningurðu miður sína af óta og sorg. En nú komst sjöunda álfkonan að með gjöf sína. Óttist ekki yðar hátignir, sagði hún. Að vísu mun dóttir ykkar stinga sig í fingurinn á 16. afmælisdegi sínum, því get ég ekki breytt. En hún mun ekki deyja, heldur falla í fasta svefn og sofa í 100 ár. Þá mun göfugur konungssonur koma og vekja hana með kossi. Konungur og drottning óttuðust sífellt dóttur sína og til þess að forðast hinn illu álög skipuðu þau sendiboða sínum að fara út á meðal fólks og leggja blátt bann við öllum snældum og spunarokkum. Héðan í frá má enginn hafa snældu eða spunarokk á heimili sínu, hrópaði sendimaðurinn hvar sem hann kom. Konungsdóttirinn óx og dafnaði og naut ríkulega hinna góðu gjafa álfkvennanna. Hún var hversmanns hugljúfi, góð, fögur og gáfuð. Og söng og dansaði svo að allir höfðu unun af. En litla stúlkan var auk þess óþarflega hnýsin. Og daginn sem hún varð 16 ára, datt henni í hug að litast í turni nokkrum sem stóð að baki hallarinnar. Loks kom hún að dyrum efst upp í turninum. Hún heyrði þá rokkhljóð inni fyrir. Hafði aldrei heyrt slíkt og réð sér ekki fyrir forvitni. Hvaða hljóð getur þetta verið, hugsaði hún. Hún opnaði dyrnar og kom inn í lítið herbergi þar sem gömul kona sat og spann. Stúlkan hafði aldrei fyrir séð rokk eða snældu og spurði gömlu konuna hvað hún væri að sýsla. Ég er nú að spinna, barni gott. Má ég prófa, spurði konungsdóttirinn. Gerðu svo vel, væna mín, svaraði gamla konan, sem reyndar var álfkonan illgjarna. Og jafnskjótt og stúlkan settist við rokkin og snerti á snældunni, stakk hún sig í fingurinn. Samstundis neig hún út af og féll í fasta svefn. Þegar konungur og drottning komust að því sem gerst hafði, myndust þau orða álfkonunnar forðum og urðu frávita af harmi. En þá kom þeim einnig í hug orð sjöundu álfkonunnar. Minnumst þess að dóttir okkar er ekki dáin, heldur sefur hún, sagði konungurinn. Og það var hverju orði sannara. Konungsdóttirinn var fegurri en nokkru sinni fyrr
þar sem hún hvíldi í rúmi sínu, rjóð í kinnum með varir eins og kirsuber. Hún var eins og hún hefði aðeins fengið sér blund. En 100 ár eru lengi að líða. Djúp hryggð gagntók allt konungsríkið. Engin hló eða söng framar. Börnin hættu leik sínum og hundarnir höfðu ekki geði sér til að gelta. Allir söknuðu prinsessunar fögru. Dag nokkurn gekk konungur á fund 7. álfkonunnar. Í guðsbænum hjálpað okkur baðan. Þegar dóttir okkar vaknar að 100 árum liðnum verður við hinn löngu dáin og þá verður hún ein og yfirgefin í höllinni. Ég hef engin tök á að vekjana, svaraði álfkonan góða. En ég get reynt að finna önnur ráð. Álfkonan skundaði upp á hátt fjall og sveiflaði töfrasprota sínum. Í sama bili brá svo við að allt líf í konungsríkinu hneig í djúpan, dularfullan svefn. Konungur og drottning, hirðmeyjar, hallarverðir og röskir riddarar. Allt stein sofnaði. Og hið sama gerðu hestar og hundar, fuglar á trjágreinum og fiskar í tjörnum. Aftur sveiflaði álfkonan töfrasprota sínum. Og í einni svipan óks þyrnigerði umhverfis höllina, þéttur skógur og svo hár að menn sáu varla hæstu tinda hennar. Og inni í þessum skógi svaf heilt konungsríki í 100 löng ár. Og árin liðu. Loks bar svo við að konungssonur nokkur átti leið um þessar slóðir og nam staðar í námunda við álagaskógin. Hann sá hallarturna gægjast upp úr gróðurþykninu mikla. Hvað leynist þarna fyrir handan, hulið þyrnum og villirósum, spurði hann bónda nokkur. Bóndin sagði þá konungssyninum söguna af þyrnirós. Prinsessu nokkuri sem fyrir æva löngu hefði orðið fyrir álugum af völdum vondrar álfkonu. Segðu mig meira þetta, sagði konungssonurinn. Bóndin sagði honum allt sem hann vissi og það með að samkvæmt álugunum hefði konungsdóttirinn átt að sofa í 100 ár, hvorki meira né minna. Þessa konungsdóttur ætla ég sjálfu mér, sagði konungssonurinn ungi og hann beið ekki boðana. Álagaskógurinn var svo þéttur að konungssonurinn varð að höggva sér braut í gegnum hann spöl fyrir spöl. Hann undraðist þó mest hvílík þögn ríkti í skóginum. Hann heyrði ekki svo mikið sem kvak í fugli. Þegar konungssonurinn nálgaðist höllina voru þar fyrir trjástofnar svo gildir að hann megnaði ekki að höggva þá. Hann var að því kominn að örmagnast. En álfkonan góða, sú 7., leyndist þar í runnunum og sveigði trén til hliðar svo að hann komst greiðlega í gegn. Konungssonurinn hélt nú inn í hallargarðinn. Það ríkti grafarþögn. Allt svaf. Ekki svo mikið sem minnsta skrjáf. Mali ketti eða músa tíst rauf þessa undarlegu kyrrð. Konungssonurinn tók á rás upp tröppurnar og þaðan langa vegu eftir hinum háu og víðu hallarsölum. Loks kom hann í herbergi nokkurt, þar sem fyrir var fögur rekja á miðju gólfi. Þar lá prinsessan, hún Þyrnirós, og svaf. Þegar konungssonurinn virti hana fyrir sér, var hann gagntekin af ástilennar. Hann kraup á kné, laut niður að andliti hennar og kyssti hana. Og álögin voru úr sögunni. Í einni svipan vöknuðu allir í konungsríkinu. Konungsdóttirinn opnaði augun og brosti við konungssyninum. Konungur og drottning komu nú þjótandi til að sjá dóttur sína og fagna hinum frækna konungssyni. Ekki leið á löngu áður en matsvinarnir skunduði í eldhúsið
og hófu að undirbúa brúðkaupsveisluna. Brátt var ys og fis hvarvetna. Fiðlarar léku af list og príði, hestar neggjuðu, hundar gjömmuðu, flugur suðuðu og fuglar sungu. Brúðkaup Þyrnirósar og konungssonarins fór síðan fram með kostum og kynjum og lifðu þau vel og lengi.